Ntawm no yog tuav qhaub piaj na, qhaub piaj yam li no, tuav kua txob rau, muab ub muab no rau no tag lawm na. Ces yuav tsum mus yawm, mus yawm cov no, yawm cov pas les no, pas les no mas kag ntig npij nphooj ib dav coj tso rau no na. Tso no rau tag no ces mam rov qab tuav dlo. Li no tag ces muab cov qhaub piaj no na, laub rau no. Tuav no na. Cov no na, cov no mas tuav puas tab na. No yog hmoov qos ntoo tuav na. Qhov dub dub no ces yog pas les kab pib. Puas tab meb twb pum kuv tuav tuav ne. Ces tuav tau ces no, puab tuav pes xeev mas ib tais li no mas, ib tais li qhov no na, ib xees na. No xwb, npaum qhov no xwb mas ib xees no, pes xeev na. Tab sis kuv tuav ntawm no no ces, kuv tuav muag no ces qhov no ces 6000 na, 6000 nyaj Nplog, 6000 nyaj Nplog na. Li no, qab no, 6000 nyaj Nplog na. Tuav pheej yig xwb. No ces yog no na. Qab kawg nkaus, muaj ntsis ntsis. Kuv mas kuv nyiam noj ntsis ne. Qab kawg. Ntsim no ntshe ib leeg noj tau. Ntsim kawg. Noob kua txob, noj kua txob thiab. Ib leeg xwb noj tsis tau, ntau kawg. 6000. Pes xeev yog ib xees na, ib xees nyaj Nplog na. Cov yawg mus noj tsis pem tej na, kim luaj, noj tej yus vaj yus tsev xwb as. Cov noj tsis pes xeev thiab, noj kua txob tso. Cov no kuv nyiam noj heev los. Qab tas tas. No yog luj xeb na. Luj xeb no, cov no mas yog puab muab cov nyuag npua mog mog ab es ib co lug zus na, es puab tsis phais ces yug tau puab ces muab coj mus tso plhuav tau ces zus na, muab lub kheeb cav zus ces mog nyoos na. Nplaum kawg os, hmoov qos ntoo os. Qab, txhob noj kuv cov no mas. Ces kuv tsis muab tsis noj, kuv mej tua noj. Txoj qhov muag. My God, my God. Ntsim qhov muag tas tas. Qab kawg, qab thiab ntsim kawg nkaus li. Kwv tij na, cov no yog zib ntab na. Kuv qheb mej saib os. Tej no ces lub hau li no na. Zib ntab. Ua qab zib tiag tiag cov no na. Kuv sim haus ib pas na, zib ntab cov no na. Zib ntab xov xov na. Hnub vas thib 4 ces kuv yuav mus has quas puj rau Hmoob Meskas na. Kuv mus has quas puj rau ib tug kwv tij Hmoob nplua nuj, yog lawm txiv ntxawm. Nws yog ib tug quas puj nyob rau nraag Vwm Kham. Es kuv yuav mus has na, kuv yog ua tus mej koob kag ntag na cov yawg. Kuv tus me kaub mas, hab thaum kuv moog has kuv mam thaij rau mej saib na. Mas kuv moog ua tus me koob tug cev ncauj cev lug no mas kuv has le nuav, mej noog zoo zoo na. Mej cov nyam nyam moog has quas puj rau Moob Meskas mej tsum noog kuv, mej tsum kawm kuv na. Koj moog mas, koj moog tom nam tais yawm txiv tsev na, mas koj tsis xob nqaa dlej nqaa cawv li os. Rau qhov tas Moob Meskas mas puab tsis nyam haus dlej haus cawv ne, koj tsum moog teg dlawb teg nplag xwb. Mas koj moog mas koj tsum nkaag lub qhov rooj txuas moog xwb os, koj xob nkaag lub qhov rooj taag na. Vim yog yus moog has nyab no mas yus moog has luas tus ntxhais mas luas tus ntxhais yog ntxhais qhua ne. Luas tus ntxhais mas yog ntxhais qhua na. Mas thaum koj moog has no mas koj tsum moog lub qhov rooj txuas moog xwb na. Koj moog txug ntua, xob moog ob leeg, moog ib leeg xwb na. Moog ces yus nkaag qhov rooj txuas ces yus tas, o, meb puas caiv os? Yog tas yus xaav hu ua nam ua txiv los yus kuj hu, yus ho tsis yog xaav hu nam ua txiv yus hu kag nws lub npe los tau na. Yawg Ntsuab Koom, meb puas caiv os? Ces yus nkag plawg mus tsev ces mus txug ntua ntawd ces ntsug nam tais yawm txiv ho nyob kag ib lub rooj ntag. O, kuv tuaj hnub no no mas kuj tsis muaj dlaab tsi hab, tab sis muaj ib tug Moob nplua nuj nyob rua teb chaws Amelikas, nwg nyam raug koj tug ntxhais muaj lub npe hu ua Maiv Ntxawm no. Kuv muab piv txwv tias Maiv Ntxawm no, nyam raug koj tus ntxhais lub npe hu ua Maiv Ntxawm no. Mas kuv tuaj hnub no no mas kuv tsis yog tuaj cog pos, kuj tsis yog tuaj cog paaj hab. Kuv tuaj no ces kuv tuaj ntsug koj tham saib koj puas kaam koj tus ntxhais ntsug yam no tus tub Moob nplua nuj no moog ua neej no na. Has le nuav ntag na, mas has rua meb ua nam ua txiv, meb ho ntsug xaav hab saib. Yog meb ca yuav ib tug Moob Nplog no mas nwg yuav txom nyem rua meb na. Meb khwv los yeej yuav khwv taag nub taag xyoo, taag hli taag xyoo le, tsi muaj nub sub. Meb noj mov los noj mov kua txob ntxuag pov coov khem, noj mov kua txob ntxuag ntsev xwb. Ho yog has tas meb ca meb tus ntxhais no yuav tus tub nplua nuj no no ces tej zag meb yuav noj mov ntxuag nqaj, yuav naav dlaim tshab, khwb khiv, dlaim dlu dlwb dlais, tsheb txawm tas tsis muaj lub tsheb Revo, yam no Fortuner caij los tej zaum lub mus tua xais meb yuav tau caij na. Has rua meb ua nam ua txiv saib meb ho xaav le caag no ntag na. Thaum has le no taag ces nam tais hab yawm txiv twb yuav tsum teb koj, yuav tsum teb ib zaaj kaam hab tsis kaam na. Taag ces yog has tas kaam lawm no ces koj has ntxiv le no ntag na. Has rua meb ua nam ua txiv na, Moob Meskas los vauv nplua nuj puab los puab ho tsis haus luam yeeb, ces thov txim ntau es kuv ho tsis, yam no tshaab luam yeeb rua koj, es koj ho xob xaav le caag. Es nug ntxiv rua koj saib, mej cov kwv tij no ne, tug uas noj taug has taug, muaj plaub muaj ntug los nwg yog ua tus ntseg, hab nwg yog tus uas nyam plaub nyam ntug tshaaj, es muaj tshoob muaj kug tej ntawd los nwg muab coj lug ua plaub ua ntug. Muaj tub muaj nyab muaj ntxhais quas los muab ib rooj kis rua ib rooj, tus ntawd yog tus twg ces qha rua wb, es wb yuav tuaj caum tuaj ntseg yam no koj rooj tshoob. Has le no ntag. Ces thaum nwg qha rua koj taag lawm na, yog nwg qha rua koj taag, yog noog yog tas ntxim yog nyob dleb na, nwg koj nyob dleb yog tug yuav tuaj has tshoob has kug nrug koj ntawd los yuav ntseg tshoob ntseg kug ntawd nyob dleb na, es ntxim koj yuav nkeeg moog no ces koj kuj has ntxiv tas, o, has rua meb ua nam ua txiv, es meb xob xaav le caag, wb tuaj los wb tuaj tsheb luj xwb, wb tsis tuaj mus tua xais, es tsheb luj ces muab tso ntsaag lab laaj tshoj tsheb le, Seb yog mej ua nam ua txiv ho muaj tej me tub me nyuam ho tsis muaj dlaab tsi ua, tsis muaj hauj lwm ua no los mej ua nam ua txiv mej khaiv kom moog hu tus ntses tshoob ntses kug ntawd tuaj es wb los tsis pum qaab hab no na. Ces yog thaum puab khaiv puab cov me nyuam moog hu tuaj txug lawm no lauj, tuaj txug lawm ces koj yuav tsum txaav zog moog na. Thaum twg nws tawm plawg lawm qhov rooj ces koj ncaj qha moog tuav nkaus teg na, Ub, nyob zoo, zoo sab tau ntsib koj hnub nuav na. Hnov has tas koj yog tug luj, koj yog tug coj pawg kwv tij no, koj yog tug coj plaub coj ntug, coj tshoob coj kug, koj yog tug nyam plaub tshaj no ces hnub no tuaj lawm ces nrug koj tham. Mas txawm le wb ob tug cev ncauj cev lug, yog wb yog ob tug mej koob mas wb yeej nrug nam nrug txiv tham lawm na. Nam hab txiv tug yeej tas pum zoo. Yog ca yuav Moob Nplog ces ob tug yeej tsis pum zoo le no. Yog yuav Moob Nplog nuj no ces ob tug pum zoo na. Es has rau koj ua tug tsawb tshoob tsawb kug, cev ncauj cev lug koj paub, muaj dlaab tsi no los koj yeej meem tham tuaj ntag. Ces peb rooj tshoob rooj kug no yuav tav sai es has tsis tsaug tsaug zug, es wb los wb ho yeej yuav maj moog tsev hab no. Ib nqai ntxiv has le no hab, tag nqai ko li tag tuaj nqai no na. Hab has rau koj ua kwv luag paub na, yaav tag lug mas yeej hnov has tas yawm thaub los yog txiv hab nam tus ntxhais Maiv Ntxawm no mas thaam hluas nraug heev le no na. Thaam hluas nraug heev le, mas nrug hluas nraug moog pw npaab phav lauj, pw hoo hem hotel lauj, le mas muaj coob tug ntau leej tau thaam lawm no mas xav nug rau koj, has rau nam rau txiv, nug rau nam rau txiv saib, yog ho muab hluas nraug tej khoom, tej saw kub vom, nplhaib kub vom, nyaj vom, dluab vom ub no lawm ces thov koj has rau nam rau txiv, muab lug qha rau wb paub es muab xa rau hluas nraug ntag os. Hab tsis tas ntawd seb puas muaj dlaab laug tej tub ho qhab cas, muam phauj tej tub qhab cas los has rau wb paub na. Yam no tsaug thim los wb yuav muab thim rov qaab, ho yog has tas ho tsaug has tas wb yuav tsis tau los wb kuj xob yuav hab, mus rau wb tug kwv tij nplua nuj hab. Yeej has tsis tshaav le no ntag los. Ces thaum nws mus nrug nam tais yawm txiv thaam ces saib nws thaam le caag nws rov lug teb yus xwb. Teb yus taag tes yog nws muab tshoob muab kug rau yus na ces yus has le no ntag na, kwv luag, tsev no los wb kuj tsis paub tas tog txuas yog twg, tog taag yog tog twg, chaw ua noj ua haus yog tog twg ces thov kom koj muab, koj has rau nug tij los yog has rau nam rau txiv muab lub, peb mas peb hu lub tshau no, muab lub tshau lug tso wb pob nyaj no na. Es pob nyaj, thaum ntawd yeej thaam hum hum nqe lawm ne, muab lub tshau lug tso wb pob nyaj, wb pob nyaj no ces yeej nyaav kawg nkaus hab, yog lub tshau luj lawm no ntag na. Ces thaum puab muab lub tshau lug txug rau meb lawm no mas meb tshu nyaj dlaab tsi lug no na, tshu nyaj dlaab tsi lug tso rau lub tshau ntawd na. Ces saib thaum lub hauv paug saib puab yuav yuav nyaj dollar los puab yuav nyaj Nplog na, mas mej yuav tsum has ib lus ua ntej thaum ntawd hab tas peb yog neeg Nplog ces peb yuav nyaj Nplog xwb, peb txhob yuav nyaj dollar. Has rau koj ua kwv luag koj mus has rau nam rau txiv no, saib nws ho puas yeem, nws yeem no ces coj mus pauv nyaj Nplog xwb. Yog has tas nws tsis yeem los yog yuav nyaj dollar los kawg cas pees na. Ces lub xu ces kuv has rau meb has tas thaum es muab nyaj lug thiam nqe taub hau ntawd ces mam li plov meej tas qhov no yog xu lawm, qhov no yog nyaj nqe taub hau na no na. Ua le nuav, tag ntawd ces tsis pe li na. Tag ntawd ces has rau meb, has rau koj no kwv luag, hnub no nyaj cob taag rau nam rau txiv teg lawm ces tus neeg yog peb neeg os, es nam txiv tsis kiauj li lawm es peb yuav coj mus pw qaab zeb los yog peb neeg, peb coj mus pw qaab caa los yog peb neeg, es tsuas yog nam txiv nyob tog es saib pluag noj pluag haus, saib nam txiv has tas yuav noj ib pluag los yog yuav kom peb them kiag ib teg nqe rau nam tais yawm txiv no peb mam li ua li ntawd xwb no ces yog nam tais, meb npaum yuav nyaj xwb tsis noj pluag pluag haus no los thaum ntawd hlauv nyaj nkaus rau xwb. Rau qhov tas nqe taub hau muaj nws os, pluag noj pluag haus muaj nws ne no na. Thaum ntawd ces yus coj yus lug xwb tag ces yog ua li no xwb hos. Has qhov puj mas yuav tsum has li no na. Es zoo sab tau ntsib mej tus ib tug tus kawg, nyob zoo mej.